Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruáingga WhatsApp gurufór báiyain zediggín guruf bát goríyoré Ruáinggalla fikir zikir gorór, Allah onoráre hefazot rakók. Ar dase Ruáingga WhatsApp gurufór torfóttun añárar Bangladec ziyán asé, Musolman doula, Bangladecór báiyaindóre, Bangladecór hókumotóre, Bangladecór sáboré onuród gorá zar, aros gorá zar, meérbani gorí dase añárar Ruáingga ókkol dase 8 lak 60 házar foijjonto Ruáingga, mani, tuáñrar héçe rifuzi óiye buli hoiyóre onorá hoiyó de endilla forman asé, baki dase kúle háli agor furana 94 óiti 78 óiti rifuzi zedin faraiyé beggíne milaiyóre añárar Ruáingga dase 12 lak asé buli duniyaire ezahar goijjó, duniyaye ezahar goijjé. Aziya 12 lak manúic Bangladecór uore añára huza boni roiyí de, mani dase añára tokolif faidde, añára tokolif dedde, keda woja tokolif añára faidde, kiyór zoriya onorár hásé añára e hotágun zanai tulí dórir. Mok hoóde koum íba, mani Arkanor zobinor mazé tará, tará loi añára loi borabor accílam aró, kintu tará hom accíl. Ziyán niki dase, parbotto elaka ziyánor Mok asé Bangladecór Mok iín, ar dase Indiyar Mizifuror Mok iín dase, hás gorí Bormar bútore zat donor zoriya tarár dórmo loiyóre, Buddhist koum, Bormar koumor dórmo loiyóre, Mok koumor dórmo loi uggúa de étalla Mok koum íba dase, Arkanor bútore goliyóre, Rekain boniyóre, Rekainore kobza gorí, Rekain distriktor bútore tará tháiransa boniyóre accíl. Añárar bafdadar, foddadar dinna zaga dase, Rekain uggúa dase, Bangladecóttu faraiyé de, Mok uggúa zudi Bangladecóttu farai Rekain bonedde óile, e Mok íbare dase ki goijjé tará, añárar bafdadar dinna zobin ókkol hári loiyóre, taráre dase, 5 eka, 4 eka, endilla gorí gorí dase taráre zobin ókkol diyéjjil. Añárattú gór bani diya foijjil, añárattú dase tarár hána racon diya foijjil, tarár zobinoré hál gorí diya foijjil. Endilla Mizifurottún, héndilla Tibbarottún Mok ókkol dase bicí añárar eçe héttor mazé 2001ot, 2003ot, 2004ot mazé Mok ókkol bicí farail. Híya baade añáráre dase Borma koume endilla gorí cókosto diyé, añárattú dase dec sára foribar furgaram tará militari loi, NLD hókumot loi, Mogor ziín MP ókkol asé, Daktor M Ong dase MP accíl, endilla dase areggúa dase, maiyafua MP accíl, tarár itará dase parliamentottú dase Rengunottú militari tolob goríyoré añáráre jenosaid gorá faiyé dé tará. Ehóno abar 2024ot aiyóre dase ehón zibá hálot soler, ya kessú añára Ruáingga, Bormar bútore 6 lak 7 lak ziín Ruáingga asé, ítarattún ehón hítarar gór fúrai di féler, ítarattú gór saríyoré lori zagói forer, ítararé dóri loi zaiyóre, holla haçi féler. Endilla hálot ókkol gorédde iín dase hás gorí Bangladecór báindore hotágan zanai diya zadde, Bangladecór sábore, tuáñra yó musolman, añára yó musolman, hom az hom añáráre tuáñra jan basai loiyó, fossóro diyó, tuáñra cúkur adai gorí baade hoóidde, ehón tuáñra decór ziín neseniti ola Bangali Mok ókkol asé, Bangali Mok ókkol añárar Arkanot mazé eddúr forman ókkol fazar, hítarar zuban dase añárar zuban loiyóre mile, tuáñrar zuban loi, Bangladecór zuban loi, añárar zuban loi mile de, añárar decór Mogor zuban dase alok. Toi tuáñrar decór Mok ókkole zaiyóre eçe bát faní mage hádde añára forman eddúr ókkol, sabut ókkol eddúr dúr faidde, beggílen bec issá Bangladecór Mok ókkol, juan ókkol zai zaiyóre añárar decór mazé hátiyar dóri añárar uore zulum aner ehón. Toi héndilla Mizifurottún bicí dase Indiyar Mok dase bicí bec issá Indiyar Mok, ar dase Bangladecór Mok. Iíne dase añáráre zulum goré, tuáñrar decór Mogore, tuáñrar decór mani dase bacinda ókkol, tuáñra sailé dase añárar decót zulum asé dé Ruáingga, iínoré yó dase zulum gorí, mara haça jenosaid gorédde, iínottún basai faittá. Ehón dase Bangladecór hókumote zodi endilla saikron nelaiyóre dózi tarár decór mazé saik gorí saitó, tarár mani Bangladecór juani Mok ókkol iín giyé hoçé en hoi forisot yían faitó. Te yíanolla aros gorá zar, meérbani gorí dase, tuáñra yó musolman báiyain, añára yó musolman báiyain. hás gorí bordaror mazé zedún tuáñrar boro ofisar ókkol asé, iín beggín beci issá Mok asé, Mok iín loiyóre, e bagi loiyóre zedín átiyar dóijja TNLA asé, baki de asé, Bangla, Borma, Arkanor bútore zedún átiyar dóijja bagi ókkol asé Mok, híin loiyóre, itará loiyóre uggúa. Étolla añárar uore beci zulum aiyér, añára onoráre aros gorír, añára hodún musolman, añára Arkani bácinda, añárar bafdada, fordada, añárar de asé Arkan dec yían añárar. E Mok iíne de asé añáráre hótom gorí felaibálla, Bormaye zulum goijjé goijjé, NLD hókumote zulum goijjé goijjé, ehón Moge zibá jenosaid goittó sar, añárar guitta foijjonto hári felaitó sar, añárar ekkán gór de asé, zobinor notá fán Arkanor mazé endilla sistem banaibálla sar tará, onorár hásé aros gorá zar, añáráttu duniyair hásé de asé tulí dóra foribó hotá ettú not. Mani añárar eggúa ziran dec ói Bangladec, añárar ek zati, tará yó kolma foijjá, añára yó kolma foijjá, ek nobir ummot óiyoró, tará aziya añárar zulumoré añáráre basai loibó tók, tará añáráre aró zulumot théli dedde, en hoiyóre añáráttu tulí dóra foribó hotá ettú not. Meérbani gorí de asé, zedín Bangladecor báiyain sáb ókkol asó, onorá de asé, hókumotoré aros goró, tuáñra decór, mani de asé hókumotoré aros goró, tuáñra de asé Bangladecór Mokoré kontról goríbolla, Bangladecór Mok ókkol Arkanot zaiyóre añárar uore de asé beci zulum gorér, añárar báiyaindóre beci zulum gorér. Onorá só Bangladecóttu Arkanor bútore Mok ókkol guli hár, endilla gáyel ór, Mok iín aiyóre Bangladecót elac gorí farer. Añárar Ruáingga zibá ARSA asé tonzim, íba Arkanor hók loibólla, añárar zobin añárar banaibólla, ar de asé dinoré sóolibólla, añárar maa boinaindóre zulum goijjé de bodola loibólla, hítara aziya mukabela gorédde, Mok iín loiyóre militari loi mukabela gorédde. Héntu uggúa bái eçé Bangladecót aiyóre elac gorí nofarir. Elac goittó ailé, baki de asé, añáráre de asé, añárar koume lagai diyóre, ibá Bormáttu góille gái de, ibá ARSA en hoiyóre Bangladecór hókumote de asé dóri loi zargói. Toi yiánolla hoódde sábore adde hókumotoré aros gorá zadde, añára honó tuáñrar decór hóti goittó saidde noó, añárar deccán añárar banaibólla saidde, añárar zobinot añára táibolla saidde, añárar hókkan añára tuaidde ottór mazé, onorá zodi añáráre sáaijjo goríba, sáaijjo nogoródde óito gile hom az hom ducmoni óile nogorón sa, onorár decór mazé din, mani de asé, héndilla perecani sollíl ottót, onoráre uggúa kafer mulluk óiyoró, Indiya, ítara de asé, bút fúñzoiya ói, oin fúñzoiya ói, baade yó, hítara de asé onoráre modot goríl. Aziya tuáñra Allar nobir ummot boniyoró de asé, añára zulum háidde, añárar uzu kéyal nogorór, añárar bana maa boinain basai loiyó, onorá ítararé hána doór, ítararé zaga diyó, bana yían óile noóibo. Añára zodi beggílin, mani 16, 18 lak, 25 lak, 20 lak manúic beggílin zodi Arkanor bútore aái zai giya, Bangladecór bútore aái zargói de óito gile Arkan cúçi diyóre, onorálla cánti óibo de noó, onorálla bicí tokolif óibo. Kiyólla yían kafer mulluk bonibó de, onorá 24 gónta de asé tokolif diyat táibo. Tará faille de asé Sitangoré alok gorí Sitang loi félaibólla kucíc goríbo, taráttu óre bol óile. Yían de asé Moge saádde Arkan hoóde yían musólmanor hátottú zoggói, Bangladecór hátottú no héndilla gorí loi félaibólla tará kucíc goríbo. Kiyólla taráttun modoti de asé, thaimor uore kafer koum de étolla beggílin, kafer ókkole modot goríbolla saibó. Yíanolla Bangladecóre aros gorá zadde hás gorí, meérbani gorí de asé, añárar decór bútore zaiyóre, Bangladecór Mok ókkol, Bangladecór jinsiya ola Mok ókkol, Arkanor bútore zaiyóre añáráre zulum gorédde yían onoráre forman gorá zar. Baki de asé ze Mangalar mazé fañssúa manúic haçi félaiyóre holla foijjonto loi giyé goi. E manúic ín murubbi manúic, mosóitor imoti gorédde manúic, aziya héndilla maincór holla haitté de, ó Bangladecór Mok ókkole zaiyóre. Bangladecór Mok óiti héndilla Mizipur ziyán Indiyar Mok óiti, itará de asé e bagir loi miliyóre, aziya tará añáráre zulum gorá cúru, fottí zagat añárár goru sóol loi zargói, añáráttun, mani de asé, thiañ tolob gorí, edún edún thiañ diya foribó, añárár manúic dóri loi zai, eto lak thiañ diya foribó, eén eén hoi añáráre zulum gorér. Zibá Kainsuka asé, Kainsuka ibá de asé Ruáingar boro ducmon, zibá ze niki Ruáinga hodún de asé, Ruáingar namor uore de asé, ziíne Ruáingalla ducmoni goríbolla, Ruáingar ducmon hodún neille, hítara de asé Mog loi mille buli hoiyóre. Ar RSO hoóde ibá Mog loi mille buli hoiyóre, hítara de asé añáráre zulum goríbolla, mani dase tará foicá hamaibólla endilla ekkán rasta ektiyari goijjé dé, yián Bangladecór sábor óiti, hókumotor óiti aros gorá zar, meherbani gorí, please, añáráre dase zulumottú tuáñra basailo, tuáñra añáráre zulumot félai noijjó, tuáñrar mani balai gorí nofaillé añárar loi burai óileyo nogoró. Añárar uggúa báiyain nizor hókolla tíaiyé dé báiyain, onoráttu modot faibar dorkar. Onorá tóu modot diba, hítara dase Bangladecót kodom maille, elaj goríbolla kodom maille, añárar Arkanor mazé hospital nái, Arkanor dhaktor nái, añárar báiyain dase gáil óile Bangladecót aái sur gorí sur gorí elaj gorá forer. Sur gorí elaj goríbar ekkán mouka accíl dé, mouka ín foijjonto bon gorí di félaiyé. Hás gorí ARSU hoó dé íba jomat, mani dase ARSA Bangladecóttun Bormar bútore gorí elaj gorí faredde yían bon gorí dibolla zirú fuainore hótom gorí diyé tará Mog loi miliyóre. Héndilla dase zaga zaga dase ehón Laldiya tóiti héndilla zedíkin diya ókkol Bangladecór border loi asé, 24 góntattú 24 gónta tará mukabela goríbolla saádde kella. Honó uggúa dase Ruáingar freedom fighter ziín asé, ARSA asé, hítarar loiyóre Bangladecóttu honíkiye join ói nofaré fán, ar tará dase elaj goittó ai nofaré fán, Mog koum gáil ódde ínoré dase Bangladecót elaj gorí faré fán, endilla endilla dase tará buddí iín loiyóre añárar loi mukabela gorát, añárar decór bútore dase bicí fozzat gorát, ítara fozzati koum, Mog koum iín, Mog koum iíne dase aziya no, mani, 1942 lota dase Ruáingare zulum gorár sistem banaiyé dé. Age Mog koum ibáttu komiunis parti buli hoi accíl. Komiunis partittú dase, komiunis parti ókkol íine dase añáráre Ruáing elakare háli gora faiyé dé komiunis parti ókkole. Foóila tará añáráre meçá diyé, tuáñráre Moge haçi felaibó, tuáñráre añára far gorai diyum. Héen hoi bec issá manúic far goráiya ói baade komiunise Mog loi miliyóre, hétunor mazé dase bicá bicá añáráre haittíl dé. Añárar bamma ókkole dase, añárar dada dadi ókkolor istori iín dase añárattún mani nut goijjá asé. Toi aziya yó aiyóre bagi, bagi buli hoór, héndilla TNLA bagi asé, Mogottún etuwá bagi boniyóre, ítara dase añáráre bálai goittó nosár, ítara añáráre hótom goríbolla sár. Añára honó Indiyare buzái nofarir, añára ek zati no, añára hodún miskin Ruáingga zati, añárar hotá hone fúner, homaz kom Bangladecór hókumot dase añárar musolman doula hísafe, añára musolmanore onuród gorír, aros gorír, añára dase bicí tokolif, añárar Arkanor bútore bicí tokolif, añára zunusaidot, abaró zunusaidot mazé, 2024-ot zunusaitor halotot mazé añára zunusaid añárar uore ór. Étolla Bangladecór mani dase fodán montiri ma Cék Hasinare e hotá yián aros gorá zar, hás gorí sosiyal midiyar báiyain, Bangladecór mazé zedíne sosiyal midiya asó dé báiyain asó, onorá dase onorár hókumotor hasé foijjonto meherbani gorí foóñsaiba buli acá gorí zar. Kiyólla onorá loi añára loi kolmaye uggúa, nobiye uggúa, Allaye uggúa añárar. Zobin ó tuáñrar zobin loi, añárar zobin loi bazáiya. Hétolla añárar zobin nánot mazé añára táibolla sair, añára onoráre tokolif dibolla nosair. Onorá añáráre modot goró, homaz kom añárar zibá ARSA tonzim asé, ARSA parti buli hoi uiththé, añára boddac gorí nofarí, 2012-t mazé añárar maa bóinaindóre haçonor maronor zoriya zobinor fuain ókkol dase ar boddac gorí nofarí, nizor maa bóinaindóre ottisari ódde hétolla hátiyar dóra foijjé né añárattín. Añára honó añárar koumottú hátiyar dóriyoró añára mani dase endilla terrorist bonibolla uiththí dé noó, añárar hók loibolla, self defense goríbolla uiththí dé. E hotáre zaniyoró onorá dase añáráre modot goró, héndilla ARSA tonzim ibá dase añárar koumoré, añára honó zatoré añára dase bena hókke kotol gorídde nái, zulum gorídde nái, endilla tonzim ibá añárar. Toi añáráre bodnami goríbolla zibá onorá decór mazé fali raikkíla, ARSU buli hoi Ruáingar namor mazé. Ibá dase añára Ruáingar honó faida gorí goré dé tonzim noó, ibá dase Ruáingar burai tonzim, ibá dase Ruáingattú hodún dase terrorist parti neeli giyé goi dé, sur dahait ókkol Bangladecót aiyóre tará hátiyar dóronor zoriya, Bormar koume dase añáráre aró bec saf di faijjé. Hítara hátiyar dóronor zoriya Bangladecót uggúa Ruáingar endilla parti asé, híba dase aziya báñgi giyé goi, híba dase endilla norom ói giyé goi, hotá iín fúnone, ítara dase 24 gónta aró Bormar militari dase ric goríyoró Ruáinga koumottú ke hátiyar Bangladecót zai dóijje, héen goríyoró añáráre zulum aró bec goijjé dé tarár zoriya. Ba añára Bormar bútore ekkán rait cántir sáte gúm zai no fari, ítara Bangladecóttu zaiyóre gaa dahái dito, añárar uore tokolif óito. Aziya yó, aziya refugee zobinot mazé añárar maa bóinain cántir sáte gúm zai no farir, loizai loizai manúic zogórai der, dhahaiti gorér, endilla endilla dase rape gorér, aziya ARSA-r namor uore tuli dil tará. ARSA nai de ottó to, edún kotol adde, Bangladecór mazé, ARSA ziyára goittó foijjonto aái no faredde thaimor mazé, edún kotol, edún dhahaiti, edún sur, iín kella ói farer. Hás gorí Bangladecór báindore, onora hókkor uore ekkéna nozor diba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.